Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, neli seme mesen lang. Pini kimi vlogs along nanglitum kadokave aphansi welcome lo. Tangte vlogs le pangcheng pon lonang. Pini a-vlogs ke neli pei hem kevang, lasi pini abangke gift hai pu ponpo pulo. Lahai a-gift arnisi pe sore zone nangchethon seme nangtum theklonglo. Lasi lahai a-gift ingpu ponpelang, lasi pini abang ingpu ponpo pulo. Lasi vlogs lang langdun-ik bomnon te. Laso pini ta nejirpi si gift nangpi ho. Thank you so much. Mary Rongpipi si gift nangpi, nanglitum seme chiniji me, Mary Rongpipi komatlo pulo tangte. Alangli seme YouTube channel do, laso pini si pini ke neli nepei hem pe sore so chethondet pen kevang cheng arni lasi nangchi-ilo ya. Pini ke behem alongsi unbox ke kuri loklo jo. Oh my. Pu, nephi ta do. Clear bon gift dun ai de. Bakot bo ke. Kalang bon phi. Tapi, pilo lake? Wow, beautiful. Pressure cooker. Ja. Chicha, nal dampo. Pi ha? First towel. Pudang lang tha he. Wah. Nal dam, nang men chethan tha to. Nang men chethan de lo to. Pule chethan he ho. Sarcha Rabi. Oh, nal dam ponte. Festival. Nang pini a-vlogs ke lapuson helo jo, neli chesik-etlo, Karbi apindeng chingthangsi, pini ke kejutsi arni lo, 49 KYF, lasi nelitum banghini, nehem asor pen ne banghini si pini langdunpo pulo. Atumi a-vlogs ke nanglitum lang-ik-etlo, lake nelipai, nelipo, nete, netepo atum pensi dunlo, hem asor abang asap o busy chet amatsi, lasi pini abangke banghini ta apor chi-ulai si, hem asor pen banghini KYF kelangdunji pulo, lasi non bar-ikpo tangte nangdun-iknon nanglitum sitame. Chesik-etlo lata, atumi abangke neli KYF kedun ahut ne pangri pangdon ahut apekok si chingthangpon, pini abangke lasi chingthangpon leplo yo pangri pangdon ahut coat. Karbi jek. Lasi non abangke barpo pulo, tangte damlonang. Nangle-etlo non abangke. Nangkele pen direct yo first kecho aphansi vang baphrang. Puni jirpi atum ta do nangpaklangpo de. Jirpi atum lo, lapu ke te. Soon bride to be lo lata. Nupa keponpo ma? Festival langdunlo pini amatsi video heihui sitame enlongledet, asap o clips nanglitum theklonglo, monit ke rush ong amat lalo hem dam-etlo non abangke. Anke non abangke ajo sitame nepei hem kevang jo, anung langtha. Den den den. Ye. Kopi aphansi vang ma nanglitum chinipo. Jo, ne bag pen ajat pen. Nepei abangke hem karkok lok bon jo. Vangjuilo de ke, ajo pirlo sita. Chokpo. Chok. Ne room chevang thuelo jo. Hihi. Nini ta do jo. Ne pulang tani. Latum ta festival nangkelang atum aphan kevang to ho. Lalo neli hem kevang reason ke lalo penap adap aphrang nelitum, nepo atum pen Guwahati damji pu. Nepo keso mati di amek ihin athu chechar chedet lasi keponji aphansi neli non ajo pen vangjuilo, nini atum si nangkangthum. Pu ne cousin atum lo jo. Say hi. Hi punoi. Pinu. Hala ke. La, dang tha, dang tha, dang tha. La, la abangke, ai, sorry, ne punu asopi lo la he. Wedding ahut ne hem asor kachi-i, Choi Hongthor ke lasi thaklo ho, poho pen Choi Hongthor. Nanglitum sitame nangji pulote comment box along nangpachini nai, thakthek piklo lake. Neli hem asor pini ta, KYF kedun ta laso lake thak, Choi Hongthor si chiponlo mati di, neli nangthanlo mati wedding ahut apot pu lasi thaklo. Alo. Guwahati kevang nangbar-etlo, ne hem pen nangkebar ahut ekdom mek nangjanglot amatsi. Non abangke Jagrut an kele thupo pulo breakfast kori ponji pu. Pai nepo ne anvet kevang. Breakfast kori tang-et pen non ke ako kachedam thupo pulo jo. Chalo. Guwahati nangle-etlo. Okay. Paklangbomlo non next building along dam nangji. ঘড়ীৰ দোকান কোনফালে? মোৰ ফালে নে তেখেতৰ ফালে? ঘড়ীৰ দোকান কোনফালে? এইটো ওপৰফালে। এইটো কোনফালে আছে? এইটো মোৰ ফালে আছে নে সেইফালে বাইদেউ? ভালকে গৈ আছা, ভালকে চা না। অলপমান চেষ্টা। ভিতৰে যাই পেলাই আপোনাক ঠিক কৰি আছে। আপোনাৰ অসুবিধাখিনি আমি ঠিক কৰিব। Non abangke room along vang-etlo, pini nerlo sini adap aphrang pen arni kangsam anlo nepo aphan check up kori isi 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 hedi. Non abangke pini hem damlongle penapsi, hala report heihui longji, amatsi panongve abangke lodge alongsi nelitum kedo. Dak lo jo isi. Pi hama? Amatsi basapi abangke hem do ya pi chevan medak apai pini chi-i ta. Pai pini chi-i ta. Dak abangke isi room lo anke, dak abangke kitchen lo ho. Kitchen lo dak ke, aro isi room abangke dak lo. Dak lo. Pini abangke next day lo, chepaklang-et jat-etlo, non abangke hem dampo pulo jo. Operation abangke next after 4-5 days aphisi ako vangthu nangji, pini abangke tang-etlo. Non abangke hem chedampo. খাও, গৰম, আজ তো ঠাণ্ডা। Corn time, non bang thengthe chui pu. Mai, thengthe chopo ma? Thengthe chopo ye. Meghalaya thengthe. Di, pu-ik ta le ya. Chopo ba-ik. Chopo ye. Chopo sen. Hala limu pidun det mati. Ruki, limu. Chopo me yang di. Non bang ke Jorabat alongsi do, netum Guwahati pen vangbom ahut an kechui pu amatsi alomso kesang, lasi non bang ke an chotang thu-et anlo anta. An chotang-etlo seta pu ma. An chotang-etlo sami coffee chun lang pu lasi. Kanghong lang mate nangle thu-etlo bon. Nangle-etlo. Pini bang ke hem nangle-etlo jo, atuve ajo si hem nanglelo lapen ke pini bang enarlo si ne kesang lok. Non bang ke arni kangsam thu-anlo jo. Kadokave aphan sami choro parpiklo, neli vlogs kedamtang vlogs along an sami kanghon nangkepidun apot choro parpiklo ning aklong pen. Kevangjilang a vlogs along sami lapuson kanghon nangpidun iktha. Labangso vlogs along bang ke mix vlogs lo, neli pai hem, nanglitum neliphan kanghon pen gift nangkepi a gift unbox kekuri a vlogs lapen ke neli hem asor pen festival kelangdun lapen ke puthot nepo aphan amek ihin athu chechar chedet mati di lake paklang pon a vlogs lalo, mix vlogs lo. Lasi kadokave sami chorolo nanglitum la jutdet an sami nangkelangdun apot. Tangte mo kaprek kimi video along le chetong thik lonang, pini a video ke neli dak ansi ington ik kokpo pulo, tangte bye bye.